Mokokchung laga Chijimlang bosti te third Moatsumong concert May 1st te lobole thaka opor Ashipo Society pra jankari dishe. Event to 2011 sal te shuru hua laga ase aro Ashipo Society pra organize kuri kena May 1st sham 6 baji pra lui kena Anamai Amphitheater Chijimlang te lobole ase. Etu ekla nohoi kena culture aro tradition ke bharawa di kena Ao folk song aro folk fusion competition chuli ase aro April 29 te competition to khotom kuribo aro April 30 te results elan kuribo koi kena janaishe. Competition te jeet hasil kura khan to May 1st laga Moatsumong concert te hissa lobo aro Kenisin Yosorhe aro Aseno Meta to guest artist thakibo. Event te Dimapur Urban Council Chairman Federation laga President Zasiviko Zakiseto to special guest thakibole ase. Event to Chuchuyimlang Village Concert, Tourism Committee Chuchuyimlang aro Ashipo Society mili kena organize kura ase koi kena janaishe. Details sai sabo. Sob ke Ashipo Society naam pra advance Moazu greetings ani ase. Aro along with that, thank you all the media for the coverage. Aji etu press conference mata toh, etu 1st May 2026, Chuchuyimlang te Moazu festival ase. Aro tate evening te etu Moatsumong concert ena ekta ase. Etu karne etu laga kene jai ase, etu kobole karne etu press conference tu matise. Firstly, moikhan Ashipo Society tu 2011 te start hoise. Moikhan etia core member tu seven jon ase, aro advisor aro support kura khan bishi ase. This year etu third edition Moatsumong concert ena ase, aro etu noa kile moikhan advance pra etu Ao folk song aro folk fusion online competition bi kuri thake. Aro etu la objective tu main tu etu ami khan laga etu folk song culture tradition laga etu song, through song and music ami khan culture tradition promote kuribole karne etu kuri thake. To this year bi etu start kurina ase, aro 29 te etu khutum kuribo, aro 30 morning te etu la result dibo, aro touring concert kon olabo, tai perform kuribo, aro tai logot, tai ki aro cash prize bi dibole moikhan laga etu bhabna ase. Evening laga te etu this year moikhan special guest etu Moatsumong concert te one of the young leader etu Shri Zaziviko Zakesato, President of Dimapur Urban Council Chairman Federation, DUCCF Dimapur, tai this year special guest ahibole ase. Aro tai logot this year karne guest artist duita ase. Etu ami khan sob para jani na thaka Genisino aro Asino Mita, taijon thakibo, aro taijon logot etu bosti para hoile bi surrounding villages para young upcoming artist khan tai, etu khan thakibo. To moikhan etu concert tu Ashipo Society para organize kura tu moikhan 10 day etu village council, tourism committee tai khan para etu main events tu thaki, tai khan logot collaborate kurina, support kurina moikhan etu concert tu kuri thaki. Aro koa nishina moikhan main objective tu youngster khan etu uplift kuri karne aro grassroot level para etu like guest artist khan logot milai na gana gai te etu tai khan bi promote kuribo, etu laga tu moikhan objective ase. Aro koa nishina through music and songs moikhan culture tradition etu promote kuribole moikhan laga bhabna ase. Along with that, moikhan etu hi nohoi na alag din te bi moikhan through music, through sports, entrepreneurship, startup, nohole education field te moikhan grassroot level te moikhan madad kurina ahi thaki. Aro ami khan bishi manu bhabna kurina thakibo, financial support tu kot para ahi ase. To etu till this financial support tu well wishers, elders, aro sponsor kurina ahi thaki. This year One good news is that art and culture, tahan pra financial support olop dibo ena to kuri na ase. Etia tak not finalized yet, hoile bi bhabna tu ase. One appeal from our side is that this either tourism, art and culture, aro DAPMA, aro government pra etu moikhan laga society tu recognize kurina, the one of the folk song, nohole folk fusion laga promote kura laga, ami khan tradition culture promote kura laga concert ekta recognize kuri bole moikhan karne ekdum khushi hobo. Aro from next year, aro etu ki aro bishi ki kobo, bishi mon di kena moikhan different fields te youngster khan uplift kuribole moikhan bhabna ase. First of all, we would like to sincerely thank the media fraternity for having us. Etia Sakti para koa nishina, ami khan Ashipu Society form kurina, etia third edition Moazu concert manibole ase. Enika time te well wishers khan para aro moikhan para kotha nishina chief guest aro dusra khan kun para moikhan ke modot kurina ase, tahan ke bi aro ami para bi khushi pa jonai dia ase. Ami khan focus kura tu khali music ekla nohoi kena, Sakti khan para koa nishina, ketia etu education side aro sports side moikhan kiba kuri kena modot kurile aro next time te bi modot kurina jabole ami khan Ashipu Society para bi tayar ase, enika koi dia ase. Aro next upcoming days te bi ami khan ke modot kuribole kunba manu thakile aro bishi welcome ase, enika moi la side para bi janai dia ase. Ami khan timing tu 1st May 6 PM para hobole ase. Samne te thaka aro dusra jaga te thaka sob tu ami khan Ashipu Society para invite kuri ase aro ticket tu sob free hobo. Para khan tu sob tate ahibole ami khan Ashipu Society para welcome kuri ase. Moikhan Ashipu Society para aro ami khan Naga language aro culture promote kuribole karne moikhan online etu folk song, folk fusion solo online contest thake. Etia third edition thakibo. Yate age limit nai, aro entry fee bi etu free ase. 29 te etu last date hobo, 30 te etu result olabo. Aro kon olabo, first to ekta thakibo, kon olabo, taike cash award 10,000 dibo, aro etu touring Moazu concert taike bi etu gana gabole platform di ase. Etu online competition karne etu moikhan para information to moikhan laga Ashipu Society laga Instagram laga account ase, Ashipu Society ena likhina thakibo, tate browse kurile jani jabo. Tate moikhan specific etu la information di kena ase. To tate contact number bi di kena ase. Tate sai kena kun kun etia tak register nokuri na ase, tahan bi etu register kuri na etu apni la gana own compose song to bajale bhal hobo. So far we have around 10 nishina ahi kena ase. Etu karne before it's too late, apni khan para bi dile khushi pabo, enia Ashipu Society para jani di ase. Aro etu laga result bi etu la ami khan laga Ashipu Society laga Instagram account te 30 laga morning te etu result tu declare kuribo.